You have Udedeza on the line uzawusincedisa ke with i-conversation yethu yale mini yanamhlanje. Kuwe ndifuna nje undibhalele phaa ku-WhatsApp on 076 256 2109 napha ku-Facebook kumdantsane FM 89.5 ukuba amagcina ubazi ngabantu abanjani badume ngantoni. Nkosi kakhulu ke Maxhamela, okanye ke ukhona ke uAvuyile Mango Udedeza ngokwakhe uMasoka sibambe yena ke simtsala phaa kwibhunga lesizwe bona ke bathi ke baqwalasele imicimbi yekuzazi kwethu nemvelaphi nezinto ke zesintu okanye ke seleke lapha ngaphakathi endlini. Dedeza masikubulise sikwamkele ngale mini namhlanje eMdantsane FM ngalemva kwemini tata. Manibulise kuni basasazi ndikwabulisa ke nakubaphulaphuli ndibulele ke nento kubana kube kanti ke ndiyamkeleka camakho Tata. Dedeza andinoba siqale ngayo le yethu ne. Oh yes. Yeah, masiqale ngayo. Yes, masiqale ngayo enze uba ashwankathele yona then singena apha koxhamela. Not a problem. Yes, Dedeza ufika apha abaphulaphuli benhlandlombini kumbuzo esibuzileyo ngale mini namhlanje othi ingaba uyavumelana okanye awuvumelani ukungxamliswa kwabantwana utywala ebuhlanti kweli xesha esikulo mabupheliswe. Bavelile ke abantu abanye besithi hayi mayingapheliswa lento because ilisiko lethu ibubuthina. Bavela ke abanye besithi inako ukubakhuthaza abantwana lento yokuba bangahambe bazintyintye ngobhelula emsele kuhambeni kwexesha. Kwavela ke nento ethi imithetho yoMzantsi Afrika ihamba ingenelele kulanto ethi Child Act ethi abantwana mabangangxamliswa into enotywala. Sifuna ukungene apho nawe ukuba intsingiselo yokungxamliswa ingaba mhlawumbi ifikelele ekupheleni kuthi kule generation ikhoyo ibaluleke kangakanani intsingiselo yokungxamliswa. Yintoni ekuba iyangxamliswa, yintoni ekumele uba ayingxamliswe ebantwaneni? Camakho msasazi wangena ke futhi kumcimbi onzima kakhulu ofuna into kubana ke siwuqwalasele siyindlu emnyama siwulwe kwaye futhi kunjawunjoku. Xa sithetha ngokuvumelana nokungavumelani mandiyibeke le nto okokuqala ndithi phaya ekungcamleni, ukungcamla nje kukubeka nje umlomo nalapho le nto ubeka kuyo umlomo ubeka entwenini. Phaa kulaa bhekile yekhaya ebizwa ngento yokubana yingcaza, khumbuleke into yokubana ingcaza lena bambi ke bathi ibheki lomthunzi ngeyona nto iliyeza phakathi kwezinto zonke. Iibhotile ezi ngamangenela wokucenga amathambalelo okuthula kodwa ayingamelanga into yokubana abantwana bayawungcamla neebhiya nezinye izinto. Xa kungcamla ungcamle eyezeni hayi kwezinye ezi zinto. Neli yeza ukhumbule into yobana lakhiwe kwazinto ezilapha phakathi kwekhaya ngamanzi, lakhiwe ngumbona, lakhiwe yiyo yonke loo nto leyo idityaniswayo xa kusetyenziswa izinto ezi. Kodwa ke ngoku ngelam ndiyatsho kwaye futhi ndiyayivala ndisithi mna nomhle ukungxamliswa kwabantwana ewe mabangxamle kodwa mabangxamle apha erheweni. Xa sithetha ke ngerhewu sithetha ke ngumqombothi. Kwezinye izinto hayi ayikho ibranti esinothi siselisa abantwana ibranti nxa basithi lisiko nayo ibihleli phaa emthonyameni. Masikhumbule imvelaphi yale branti into yokubana ibikade ifudula isuka phi na. Kaloku yinto yasemzini ibranti nezinye izinto ezi. Nangona ke phofu na umqombothi xa sinoke siwulande siyawufumaniseka into yokubana ngenye imini kwawona ibingengowethu. Kodwa ke andifuni uya kuloo ndawo but apho singangxamlisana khona kuphaa ebhekileni akhona ithame elinye ukugqithisa nje isiko nongaseliyo uba uyaqaphela phaa uyakwazi nje ukubeka nje umlomo angxamle adlule kuloo nto leyo ibe kanti isiko liqabela alizude isiko limiswe into yokubana abantwana belikhaya funeka bagwinkce ibhekile bayigqibe khona amadoda elikhaya amadala. Ukudlulela nje kancinci kuloo nto leyo kuye futhi kube khona ulwazi ngokoluhle lento yokubana xa ibhekile ingaphelanga ekhaya kunyanzeleka iphelile kubekho ubuchule sibenza bobana kakade ibingeyethu ibe yabantu abadala. Ngakho ke mabayigqibe bona bayisele ngokwabo. So ndizama ukuthi ke mntana omhle xa ndikuphendulayo hayi ukungcamla bangangcamla kodwa bangangcamli de bayongcamla nezinye izinto. Oko kukukhuthaza nokufundiswa kwabo ukusela. Ngakho ke nama ndixhase loo nto leyo kodwa phaa eyezeni bangayibeka nje umlomo baphume kuloo nto camakho. Hayi andiqondi uba ukhona omnye umbuzo. Icacile uyibeke kakuhle Dedeza. Singaba siyamosha ngokuba sikhangela enye okanye omnye umbuzo apho. Kodwa ke namhlanje sincokola sikhangela imvelaphi nentsusa yesi siduko esidumileyo apha kuMzantsi Afrika ogcina otyhopho oxhamela ononkwindla oncancashe. Sifuna ukuva ke ngale mini namhlanje okokuba
Esiduko siyiphika nyapho sikhoyo ngamampondomise, ngabathembu, ngamaxhosa basuka kweliphi icala kunjalo nje bedume ngantoni sikhangela umnombo wabo. Camagu msasazi, ndiphinde ke ndibhotise nako kusanda ukungena ndibe ndisitsho ndisithi ke Mathola Nyongande kukudlelana. Xa sitsala umcimbi woxhamela sithetha ngeekumkani ngakho ke kufanele into yokubana bahambe balime lonke eli, kodwa ke masiliqale ngokuphendula gabalala ndithi oonokwindla aba bebefuduka bengamaXhosa. Xa ndisithi ke amaXhosa sothetha ngento yokubana uTshawe uzele uNgcwangu ozele uSikhomo, uSikhomo ozele uTogu, uTogu ozele uNgconde, uNgconde wazala ke uQabe oze namaNdlambe. Ndifuna ke ngoku phaa kulaa ndawo yonyana kaNgconde lo sikhankanye le nto. Kukho isiganeko esehlayo mntanomhle apho kwafunyanwa khona iintombi ezimbini ehlathini ebizwa ngento yokubana nguTiya noNotiya. UNotiya lona kuthiwa inkangeleko yakhe wayemhle kakhulu de baba kanti ikumkani lena izibhaqa semane iyomvelela kulaa ndlu njengobana ebekwe apha kwindlu yobukomkhulu. Waphela ke uTiya lona esiza nomntana obizwa ngento yokubana nguNokwindla. UNokwindla ongoyena ozele uMyirha noXhamela. Abantwana ababini aba bayelekelana. Ukusuka kwabo ke apho amayirha la ngenxa besithi uMyirha hayi ndim omdala wamshiya ke uXhamela. uXhamela igama elithi nguMgcine ulufumene ngenxa yento yokubana ooXhamela aba bebengabantu bebefudula begcina amangcwaba woobawomkhulu. Sibala apha ingcwaba likaTogu, sibale nengcwaba likaNgconde ebengamanga phofu ke endaweni ezinye, nangona ke buyaqaphela phaa kulaa mhlaba obizwa ngento yokubana yiLady Fry namhlanje bezimele bebodwa phaa. Kodwa ke ngoku uXhamela yena uze ke ngoku noGadlume, uGadlume oze noMbili, uMbili uze noPhatho, kubekho uTshopo ongoyena oze neendlu ezintathu kwakhona uTshopo, uze noMpangele waza noMhlontlo ukubheka phaa. Awonyana nabazukulwana bakhe nabaphinde bayanabisa, yavuleka yonke le nto. Kodwa ke ngoku ndifuna ukuza kule ndawo ithi uXhamela lona ube ngumntu ke ngoku ozimeleyo kulo mhlaba. Ebeqala besisizwe esincinci de kwaba kanti uyabaphelela lo msebenzi bebewenza ngoba ngoku bazibona besisizwe esikhulu, bayiyeka yonke loo nto leyo. Kugaleleka ke ngoku abaThembu kumhlaba okude kufuphi nomhlaba ome uXhamela. Abangona bantu ababangela into yokubana ufumaniseke uba ooXhamela aba bafuna ukuzilanda ebaThembini, ufumaniseke uba bafuna uzilanda kumaMpondomise. Ukufika kwabaThembu baye bamkeleka ke kwakho udlelwano njengalaa nto besiyazi baphendulo xa izizwe zimelelene kuba lula into yobana kubekho abathathelanayo. Kwenzeka into yokubana ke ooXhamela abo Phopho ngoba ngabantu abanesandla wena, into endizawukhe ndingayishiyi apha kubo. Isandla esi banaso, ubave xa bezibonga bathi hayi into yakho ngeyam. Okay. Into ethetha into yokubana bayazithathela wena ubona nje. Ubaphulaphula xa besithi igusha ziziduli zamathafa. Luhlobo olo abakwekwa ngalo into yokubana bayazenzela apha ezintweni zabantu. Kwabonakala into yobana ke kwesi sizwe samaThembu nabo bephinda ngoku bezolobola kwangeenkomo ebebezithatha apha. Hayi bo, bendithi waziyeka nje le nto. Wabhoka apho ke mntanomhle ke uNgubengcuka wathi hayi mababanjwe, bavalelwa. Kwabakho ke imilwa, kwakubakho nabaswelekayo phakathi kwabo. Ukuqaleka ke ngoku kokubana kube kanti abasadlelani nabaThembu, ukubheka kwabo ke eMaMpondo nabanye babebaleka le nto edibanise nokulwa, beqonda uba iyawuthini na ngole nto, usichana ngolu hlobo. Kodwa ke ndizama ukuthi mntanomhle phaa ebaThembini bakhona abaphantsi kwabaThembu ngenxa yoba nobukhosi babo buyabujonga busondele kakhulu kubukhosi bamaThembu. Kodwa ke baye baqhawuka ngenxa yaloo nto uba uNgubengcuka wathi baza kusimosha aba bantu aba. Wababhekelisa ke ngaloo ndlela. Apha ke kumaMpondomise ibisekukuhamba nje nokungenangena. Bazibhaqa ke sebephakathi kwesizwe samaMpondomise. Bavanyelwe ke abantu kakhulu aba de bakanti bayakwekwa ke ngoku yile ndlu yakwaXhosa. Ngenxeni into yobana bavane namaMfengu. AmaMfengu ebengabantu ebesebenzisana nabantu basemzini, abanye babo amaMfengu afike ngaphambili abanamahashe abanikwa ngamabhulu, bade bathi ke bona ke uXhamela hayi thina sawuthengisa le amahashe, ihashe sawulithatha eMfengweni. Zizinto ke ezo
ebebeza nazo ngenxa yento yokubana besondela apha emaMfengweni kwaye futhi baqina ke ngoku nokukwenza kwabo ukuba babe nesandla ngenxa yoba amaMfengu nawo ebesengabantu ebezama ukutshabalalisa imihlambi yezizwe ngezizwe. Basebenzisana nabo kakhulu kodwa ke nalapho nabo baphele sebebaxhaphaza nje. Enye into ke endingenoyishiya ke sithetha ke ngoxhamela, sithetha ngabantu apho ebebekwaziwa ngento yokubana ubukroti obubanabo aboyiki ukulwa. Yiloo nto baye babizwa ngento yokubana bangobutsolo bendonga ngenxa yobana besebengabantu abakwazi ukwenza nezixhobo ezahlukileyo apha ekulweni zokuncedisa ke ngoku kula madabi abantu abajongene nawo. Camagu mna nomhle. Ya! Hayi Teteza usondlalele wasivula amehlo. Kodwa ke zeziphi ngawaphi amasiko nezithethe mhlawumbi ababalasele ngawo oxhamela namagcina la? Uyabona mntana omhle, intsimbi emhlophe hayi bayayibanga. Oh, hayi bo. Bayayibanga. Andiqondi uba sikhona isizwe esinentwaso ukufika phaa Uthini nangoku? Hey, isilo soxhamela sesiphi? Esona silo ke mntana omhle soxhamela yingwe. Xa sithetha ngengwe yeyona isilo soxhamela siso eso kwaye futhi ubuye baqaphela nalapha esinxibeni sabo bayayithanda kakhulu into enokwenza nengwe.